Tudur oedd yr unig un yn ei ddosbarth a oedd yn mwynhau bwyta cinio ysgol. Tatw stwnsh sir a greifi lwmpiog. Dwi'n meddwl bod yn bwysig iawn i neiniataidio neu rhieni darllen bob dydd hefo plant. Mae amser mynd i'r gwely yn amser dda iawn i ddarllen i blant achos maen nhw'n taweli wedyn cyn mynd i gysgu. A hefyd, dwi'n meddwl wrth weld y geiriau a'r lluniau hefyd, mae hwnna'n annog plant i ddarllen eu hunain. Mae'n hynod o bwysig. Mae sgiliau darllen yn cael eu trosglwyddo i bob maes yn yr ysgol a tu allan fel dych chi wedi sôn eisoes o fod yn fwy bob dydd i fod pwnc hanes neu gymnasteg neu nofio bob dim. So mae'n bwysig iawn bod plant yn cael mynediad os lyfrau a dysgu sy'n mynd darllen yn fuan iawn yn ei gyrfa. Mae darllen yn bwysig iawn i fi. Dwi'n hoffi darllen i ymlacio, hefyd i ddysgu am rhywbeth wahanol. A weithiau mae'n dda jyst i ddianc am popeth a mynd i bywyd wahanol. O pan o'n i'n blentyn, o'n i'n hoffi darllen llyfrau antur, llyfrau Enid Blyton yn enwedig. O'n i wedyn yn mynd allan efo ffrindiau ac yn dechrau clybiau neu mynd ar helfa drysor, rhywbeth o'n i wedi darllen yn y llyfr. Hawl gan bawb i ddarllen. Darllenwch plentyn am ryw 10 munud bob dydd a fydd yn gwneud wahaniaeth fawr iddyn nhw. Ewch i'r wefan www.darllenynwell.co.uk.